Елорданың кішкентай көрермендері балет «Бекзада өнер бесігі» атты деректі фильмді тамашалады. Бұл картина хореография академиясында оқу жатқан жас өрендердің өмірін негізге алған. Жаңа туынды Тараз қаласы және Шығыс Қазақстан облысының Глубокая ауданында түсірілген. Бас кейіпкерлер Әли, Тамила, Камиля арқылы еліміздің әр өңіріндегі талантты жастарға осы оқу орнының есігі әрдайым ашық екенін айтқымыз келеді, дейді жоба авторы Динара Сәтжан. Мен Әлиден үлгі алғым келеді. Жақсы талпыну керек, жақсы жаттығулар істеу керек, барлығына талпыну керек.